nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkri hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 10 ya laban shani re, Jinghpaw shata kuptum ta 10 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nna, dai a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte, mungga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawng gawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, laika ka-ai sara ni la shai ka tawn da ai, laika buk hta na kun dinghku hpe myit shingran hte gawgap n lu ai ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte tsawra shawang myit hte seng nna, myit shingran chye nga ga ai. Tsawra shawang myit hpe e hkam sha chye ga ai hte, myit lawm hkum lawm hte bawng ban jahkrup chye nga ga ai re. Rai timung, tsawra ai wa a matu tinang a prat hpe garan jaw na matu gaw, anhte ni ung ang nga chye ga ai re. Htingnut wa chye ga ai. Tsawra myit hte tatut prat hte tsanggang wa chye ga ai re. Tsawra shawang myit hte e kun dinghku prat gaw lamu hte ga zawn tsanggang mat wa jang, myit shingran hte gawgap tawn da ai anhte a kun dinghku gaw loi loi hte sha hten za hka bra chye ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Anhte gaw tsawra shawang myit ngu ai hte kun dinghku ngu ai gaw n mai tsanggang nga ai. Jet ai tsawra shawang myit hte e tsawra hkat yang sha, langai ya ntsa langai sadi dung let e galoi mung hkam sharang lu ai mara dat ya hkat lu na rai nga ga ai. Anhte a prat hpe e garan jaw lu na, kun dinghku lit magam ni hpe e garan ya hkat lu na rai nga ga ai. Anhte kun dinghku hpe e myit shingran hte gawgap jang gaw, awng dang ngwipyaw ai kun dinghku hpe lu la na gaw n rai nga ai gaw teng sha rai nga ai. Anhte a tatut na prat hte e rang nna gawgap ra nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkam sharang let dinggyang akyu hpe e tawn kau da na matu hkrit tsang ai ni gaw, jet ai tsawra shawang myit hpe e hkrit ai ni ngu anhte mai tsun nga ga ai. Hpa majaw nga yang gaw, kaja wa sha tsawra ai nga yang, kaja wa sha dinggyang myit ni hpe e hkam sharang kabai kau ra ai majaw rai nga ga ai. Anhte ni ngwipyaw ai, awng dang ai dinghku hpe e madu mayu ai rai yang gaw, hkam sharang let e shakut shaja ra na gaw teng sha rai nga ga ai re. Anhte kun dinghku langai ngu ai gaw, bu na hpun na matu, jin jin chywi tawn da ai palawng langai n rai nga ga ai. Bu ba hkam let shakut chywi hpun ra ai sumpan langai sha rai nga ga ai. Bai kun dinghku ngu ai gaw, tinang a du hta gali na matu, chywi tawn da chyalu, nampan sai ru n rai nga ai ga ai hpe dum ra nga ga ai. Anhte hkum nan chywi nna gali la ra ai nampan shanghkawng rai nga ai ngu ai hpe e, anhte myit dum ra nga ga ai re. Bai tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, nang e anhte yawng chye ai kun dinghku prat ngu ai gaw, myit pyaw lam hte rek jam jau lam gaw galoi mung gumhpawn gundun nna nga chye ga ai re. Anhte gaw ngwipyaw lam hpe sha ra sharawng nna, rek jam jau mayak mahkak lam ni hpe hkrit nga ai rai yang gaw, numri pan na tsawm ai lam hpe ra sharawng nna, numri pan na ju ni hpe hkrit tsang ai hte bung nga ga ai. Numri pan na pu tsawm ai lam hpe ra sharawng ai nga yang gaw, numri pan na ju hpe mung hkrum gwi ra ai zawn, galoi mung nampan nep da ai lam hpe hkaw mayu ai ni, galoi mung ngwipyaw simsa ai prat hpe myit shingran ra sharawng ai ni a matu, kun dinghku prat lam hta mayak mahkak rek jam jau lam ni hkrum wa jang, anhte ni myit htum myit hten, myit daw myit n pyaw ai lam ni byin wa shangun chye nga ga ai re. Anhte gaw awng dang mani sumsai hte mung mu lu chye ai zawn, myit yawn hkrat sum ai lam ni hte mung hkrum chye nga ga ai re. Tinang tsawra ai wa a matu, anhte a kashu kasha ni a matu, kun dinghku nta masha ni a matu, yak dik jam jau dik masa lam ni hpe mung hkrum katup chye ga ai re majaw, dai lam ni hte hkrum wa yang na matu, galoi mung shajin da ra nga ga ai. Kaja dik ai lam ni hpe sha myit mada shingran nga ai wa gaw, awng dang ai kun dinghku hpe gaw gap na matu yak hkak na gaw teng sha rai nga ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte kun dinghku ngu ai gaw galoi mung pri ding nga na n rai nga ga ai. Rai timung, jet ai tsawra shawng myit hte madu jan madu wa langai hte langai tsawra pawn ba nga yang she, kun dinghku a mayak mahkak lam ni hpe e rau sha lai di lu na sha rai nga ga ai. Bai tsawra hkungga ai kun dinghku kanu wa ni, anhte ni madu jan madu wa ni ngu ai ni gaw, kun dinghku prat hta mayak mahkak yak jam jau lam ni law law hte hkrum ra nga ga ai. Dai ten ni hta myit htum, myit kaji, myit karen ai lam ni kalang n rai kalang sha gaw anhte hkrum chye ga ai. Dai majaw anhte madu jan madu wa langai hte langai shada da n-gun jaw, karum hkat yang she mayak mahkak jam jau lam ni hpe e lai di ai lam hta karum ya lu na rai nga ga ai. Dai majaw, ja chyum laika hta mung kasa Pawlu gaw madu jan madu wa langai hte langai karum shingtau nga mu nga nna, anhte hpe tsun shadum da nga ga ai re. Anhte mying gumhkawng ai American laika ka sara kaba Nathaniel Hawthorne gaw mying gumhkawng ai lam n nga shi yang, bungli kaw nna shi hpe jahkring da hkrum nna, grai myit daw myit hten myit htum ka sai da. Shi dai zawn rai nna, myit htum nga ai ten, ningrum ningtau jan gaw shi hpe e chye na ai hte n-gun jaw ai. Kawa e, myit hkum kaji nga u, nang myit lawm ai sumroi sumrai laika ni hpe e myit lawm hkum lawm lat e madung dan nna ga u. Dum nta na lu na sha na hpe gaw nang hpa hkum tsang ngai mahkawng da ai hte nga lu hkra galaw lu ai. Kawa kaja dik ai sumrai laika ni hpe ka lu na ra ai ngu nna n-gun jaw ga tsun ai da. Ningrum ningtau jan a n-gun jaw ai lam a majaw, shi myit n-gun lu mat nna, shi hkum shi kam hpa ai lam, myit mada lam ni hpring hte sumrai laika ni hpe ka lai wa nna, nau n na ai aten hta e kaja dik ai sumrai laika ni hpe shapraw lu nna, mungkan hta mying gumhkawng ai laika ka sara kaba byin wa ai da. Anhte madu jan madu wa prat hta langai hte langai shada da n-gun jaw hkat ai lam gaw, kaba ai awng dang lam ni hpe e lu la chye nga ga ai. Langai wa a myit htum myit ru nga ai aten ni hta, awng dang lam n lu ai aten ni hta, n-gun jaw ga n tsun ai sha, mara shagun ga tsun ai gaw, akyu n rawng nna, ru yak jam jau lam hpe sha madu lu na rai nga ga ai re. Kun dinghku hta ru yak jam jau lam hte hkrum nga ten langai hte langai mara shagun ai, mara tam ai lam ni hta langai hte langai chye na hkat let n-gun jaw ai lam gaw grau nna, kaja ai akyu ni hpe sha jaw ya lu nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte masha shagu gaw, si mani na pyaw ai ga hpe madat mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Ga ngwi ga pyaw hte tsun shaga ai ga gaw myit hpe shalan shabran ya lu ai. Mazut mazai ai ga, matsa mawa nga ai ga gaw, myit sindawng kahtet ai lam ni hpe sha byin shangun chye ai re. Mazut mazai ai shinglet gaw myit hpe e machyi shangun ai nga nna, Chyum laika hta anhte hpe shadum da nga ga ai. Anhte lu su ai rai timung, tsawra shawang myit n nga yang gaw, kun dinghku dum nta gaw ngwipyaw lam n nga nga ai. Matsan tim, tsawra shawang myit hte hpring ai dum nta chyawm gaw, simsa nga pyaw ai shara rai nga ga ai ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Shaman chyeju ding le ya ai. Nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na rai myit dai. Shing rai, nanhte shada da tsawra ai myit rawng nga ai myit yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng chye lu na mara ai, ngu mu ai. Yawhan, daw kaba 13, kaji 34, 35. Shinggan mada ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Kawa Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai shaman chyeju ni hpe myit dum nga let, dai chyeju ni hpe bai hta ai hku nna, anhte mung kaga masha ni a matu chyeju htinglaya ai ni anhte tai ra ga ai. Ndai chyeju htinglaya ai lit magam hpe gun hpai na matu saw shaga hkrum ai ni anhte rai nga ga ai. Kaga masha ni yawng mung lawt lu ai prat hte sak hkrung hkawm sa nga lu hkra, anhte karum ya ai rai yang, anhte hkum nan mung jet ai lawt lu ai lam hpe hkam sha lu na rai nga ga ai. Karai Kasang kaw na tinang lu la ai shaman chyeju ni hpe kaga masha ni hpe bai gam garan jaw ya na matu lit li ga ai rai yang, Karai Kasang a mungdan hte san ai shara de anhte hkawm mabru mat wa ai hte bung nga ai. Ingring ai mungga malan hta myit dik myit pyaw lam ni lu la na myit mada let, dai mungga lam ni hta len hkawm nga ai masa hte anhte bung na rai nga ai. Mahte a laika daw kaba 18 kaji 21 kaw na 35 hta mu lu ai. Madu Yesu tsun ai ga shadawn hta, anhte a matu ahkyak ai sharin shaga lam Madu Yesu tsun sharin da nga ai. Dai ga shadawn hta, jahpan la ai shaloi, shi a madu a ntsa hka law law kap ai mayam langai madu a man de du sa ai, shi hpyi nem ai majaw, matsan dum ai hte, shi a madu gaw shi kap nga ai hka mahkra hpe raw kau ya ai. Dai mayam bai wa nna, shi kaw hka kachyi sha kap ai mayam manang wa hpe zingri ai, manang wa hpe tsawra myit madung na matu hprai kau ai, dai re ai majaw, madu gaw shi hpe bai shaga la nna, shi a hka wa ma ai aten du hkra, shi hpe anu zingri ni a lata hta ap kau ai. Daw kaji 35 hta, shing rai, anhte hta na kadai wa rai timung, tinang a hpunau wa mara hpe myit masin yawng hte n raw kau ya ai myit yang gaw, sumsing lamu na nye Wa mung nanhte hpe tai na marin dai, ngu ai shadum mungga hte Madu Yesu dai ga shadawn hpe ging jum dat ai. Tinang lu la ai shaman chyeju ni hpe kaga masha ni hpe gam garan jaw ra ai, ngu ai lam hta, dai masha ni ging dang ai a majaw n rai, ging dang ai lam ni a majaw sha gam garan jaw ya ai rai yang, dai gaw shaman chyeju n rai nga ai. Shaman chyeju ngu ai gaw, anhte ging dang ai a majaw lu la ai lam n rai, Karai Kasang a tsawra ai lam a majaw lu la ai shaman chyeju she rai nga ai. Shaman chyeju gam garan jaw na matu saw shaga hkrum ai ni anhte rai ga ai, ngu ai lam gaw, Madu Yesu a si hkam ai a marang e raw dat kau ya ai hkrum ai, anhte a shupyit mara hta grau kaba ai shupyit lam, anhte a ntsa e kadai mung hka shakap da na lam n nga nga ai, anhte hkam la lu ai shaman chyeju kaba hte shingdaw mai na zawn re ai shupyit lam anhte a ntsa kadai mung n galaw lu ga ai. Manang ni a shupyit ai lam hpe raw dat hkyam sa jaw ya ai lam anhte galaw ga ai shaloi, Karai Kasang jaw ya ai hkrit hkam kaba dik ai kabu gara lam namchyim hpe anhte hkam sha lu na rai nga ai. Raw dat hkyam sa jaw ya na matu, n ging dang ai masha ni hpe tsawra matsan dum lama ai lam anhte madung jaw ya ai lam gaw, nsin hta Karai Kasang a nhtoi hpe anhte htoi du shangun ai, dai masha shi a prat hpe bai sharai la na ahkaw ahkang kalang bai jaw ya ai lam dai nga ai. Tinang a mayam manang a hka hpe n rawt dat ya ai mayam zawn anhte n dai ga. Shupyit ai anhte a manaw manang ni hpe tsawra matsan dum lama ai lam madung jaw ya ai hku nna, Kawa Karai Kasang a tsawra lam hpe htoi du shangun nga ga. 1 Korinhtu laika, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 3 hta, ngai gaw masha a ga hte lamu kasa ni a ga amyu myu hpe chye tsun rai timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, mahku rawng ai bau hte ngoi garu ai sup shen sha ngai tai nga nngai. Ngai myit htoi chye htoi ai hte sung ai yawng mayawng, chye chyang ai lam amyu myu hkum nga ai hte, bum hpe jasit lu hkra re ai makam masham rawng timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, ngai hpa n rai nga nngai. Nye a arai ni yawng hte hpe ngai ga man kau nna, nye a hkum hpe pyi nat kau na matu ap kau timung, tsawra ai myit n rawng yang gaw, hpa akyu nga na n rai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung masha ni hpe tsawra myit madun lu hkra shagu nga ga. Lawu na lam ni hpe myit sum ru yu let akyu hpyi mai ai. Langai, Madu Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam gaw gade kaba nga ai, ngu ai lam hpe madi madung ya ai ja chyum mungga daw ni hpe hti sum ru mai ai. Lahkawng, Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe sakse hkam madun lu hkra, ngai galaw lu mai ai lam ni hpe sum ru yu mai ai. Masum, Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai lam ni hpe sakse hkam madun lu ai prat hte tsap hkrung nga pra lu na chyeju, Chyoi Pra ai Wenyi jaw ya rit ga, akyu hpyi mai ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zaubung jau Aseng Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, anhte Myanmar mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu, yawng hkra akyu ja ja hpyi nga ga ngu tsun shadum dat lu nngai. Bai nna, hpa lam hta rai timung, myit hkrum mang rum let, kahkyin gumdin let, akyu hpyi shaja nna hkawm sa ga ngu, saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungsha yang jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Lung jau Aseng kaw shanu nga let e, Kanbaw magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkawm Sau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni hpang de, nye a ningmu hpe kalang mi bai garan kachyan dat lu nngai. Dai ni na anhte nang ngai yawng, nlang nmai rai nga ai hpung gaw jai lang, akyu chye shawn ai ni a matu gaw, tinang hpe ram ram akyu jaw ai rai timung, n chye jai lang, n chye akyu shawn ai ni a matu gaw, tinang a magam bungli lam ni hte hkumhkrang hkam ja lam ni hpe ahtu hkra shangun ai lam ni byin nga ai re. Rai yang, ya ten na zawn mung masa n pyaw n ngawn ai ten hta, tinang hpai lang ai hpung a majaw, tinang a asak hpe pyi ap nawng kau ra ai lam ni law law byin pru nga ai hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau hpung masha ni, tinang hpai jum nga ai tinang a hpung hpe e, hpung kata hta e, shimlum lam a matu hkrit tsang ra ai lam ni hpe tawn kau dan nna, hpung hpe e, atsawm sha shimlum ai hku nna, jai lang nna, tinang prat a matu kaja ai hku nna, akyu shawn jai lang lu hkra, jai lang sa wa ga nga nna shadum dat nga ai. Prang Kahtung jau Aseng Dunghkung mare kaw nga nna, ya Dingsing jau Aseng Hkana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Shawng lam kaw myu sha ni a matu shakut nga ai myu tsaw ni galoi mung shimlum nga lu na matu aja awa akyu hpyi ya nga ga, anhte hkumhkrang tatut n lu shang lawm timung, anhte akyu hpyi ai nsen gaw Karai Kasang na ya ai re hpe myit dum ga, dai majaw, shawng lam kaw na myu tsaw brang ni hte hpung masha kaji kaba yawng Karai Kasang hpe dum akyu hpyi ya nga ga ngu, tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp lawk 4 hta shanu nga ai Assumpta Tangpau Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum dat lu nngai. Madu hta yup pyaw mat wa sai chyeju madu ni rai nga ai Nu Anna Lahtaw Nang Mun gaw, Pangsau Sasana Pangcung hta n nga mat ai hte, Myen mung Shwibu kaw nga nna, Hpakan Sengtawng mare de ja gumhpraw tam hkawm nna n nga mat sai Ashawng Teresa Nang Seng Lum, wenyi ni ngwipyaw ai ja mungdan hta ning ngai nga u ga, myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Aseng Maria sara ninghtawn Pangkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Hpawk Pa gaw, hkungga ai RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai Wunpawng myu sha ni e, ya ten gaw lanam ta mung n hkoi shi ai re ai majaw, hkamja lam hpe grai naw sadi ga, gara kaw mi du nga ai rai timung, hkamja lam gaw madung re, dai majaw, ya ten mung masa n pyaw ai hte, katsi kahtet madang marang htu ai lam ni nga ai majaw, hkamja lam hpe grai sadi ga nna hkawm sa ga, mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu mung, ja ja akyu hpyi nga ga, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zawng gaw, nye a myit kata hkam sha ai lam ni, RVA a majaw hkam la lu ai shaman chyeju law law hpe e hkam la lu ai, matut nna naw hkam la lu na hpe myit mada nga ai majaw, RVA lamang ni mung grau grau nna rawt jat galu kaba ai, grau kaja ai lamang ni byin tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Seng Naw mahkawn da ai, Salum Malai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai Jau Aseng Tamungnye kaw shanu nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Vincent Mwihaw Alung kaw nna, Kawngka mare kaw shanu nga ai n nga masai, Hputawng Du Kaba Labya La Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai, shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jau Ginwang Rosna mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai, Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, anhte Wunpawng mungdan ngwipyaw simsa wa lu ga matu hte, ya ten hpyen majan tsinyam amyu myu a majaw, myit ru myit ya hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang shalan shabran ya ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw nga nna, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai, tsawra ai Hpuba Labya Brang Seng hte, Kasha Wa Hpai Naw Seng yan, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu nna, lam shagu hta Karai Kasang bausin, lanu lahku ya ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Maga Yang hpyen yen hta nga lai wa nna, ya Maina hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Yawhan Shawle Marip Lanu kaw nna, Myitkyina Damgan mare kaw shanu nga ai, Manang Roi Tawng galoi mung, Madu lam woi ya nna, hkam kaja ai hte myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yawhan Shawle Marip Lanu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Salum Malai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Myit zawn ya rit, nye a salum hpe, na prat shara mi hta pyi, nang shara jaw rai yang, ngai myit dik sai, ngai pyaw ni ai. nye prat kaw na matu she teng rai yaw. Nang pyaw ai ten, na prat mani ten, nye myit salum myit dik sai, nang myit dum rai ten, mani nsai ni yawng hkoi mat ten, nye a salum kahtet let yawn nga ai. Tsawra myit ni na matu ngai jaw na myit in, na salum hta hpring chyat nga sai shara n man sai, na makau hta ni sha pra dum nga na myit in, na a grup yin tsawra ai ni shinggrup ta, dai tsawra ai ni yawng hkoi mat dai ten, ngai hpe shana rit. Nye prat na matu galoi mung hkyen da ding yang. Nang jan lam rit, nye a salum hpe, na prat shara myit hta pyi, nang shara jaw rai yang, ngai myit dik sai, ngai pyaw ni ai. Nye prat kaw na matu she teng rai yaw, nang pyaw ai ten, na prat mani ten, nye myit salum myit dik sai, nang myit dum rai ten, mani nsai ni yawng hkoi mat ten, nye a salum kahtet let yawn nga ai. Tsawra myit ni na matu ngai jaw na myit in, na salum hta hpring chyat nga sai shara n man sai, na makau hta ni sha pra dum nga na myit in, na a grup yin tsawra ai ni shinggrup ta, dai tsawra ai ni yawng hkoi mat dai ten, ngai hpe shana rit. Nye prat na matu galoi mung hkyen da ding yang. Tsawra myit ni na matu ngai jaw na myit in, na salum hta hpring chyat nga sai shara n man sai, na makau hta ni sha pra dum nga na myit in, na a grup yin tsawra ai ni shinggrup ta, dai tsawra ai ni yawng hkoi mat dai ten, ngai hpe shana rit. Nye prat na matu galoi mung hkyen da ding yang. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.